Reit, Leon Holmes y Barbwr, siwr wyt ti? Ie, yn good diolch, Dyma. Eitha da. Gweithai, beth yw'r her mwyaf ti wedi cael yn ystod y flwyddyn ddiwetha? Siwr o fod cael lawr, rhwng y pandemig a popeth fel la. A wedi wedi bod yn struggle, ond fi ma nawr wedi ail-agor, fi'n hapus, so... A faint o stres mae pawb yn moyn torri gwallt yr un pryd? Mae lot o stres, fi wedi bod yn llawn am holl mis cyntaf. So mae rhaid i fel, gadael rhai pobl lawr, ond na sut mae busnes yn fynd i fe. So, Oes rhywbeth arall wedi newid yn ystod y flwyddyn diwethaf i ti yn y gwaith neu'n bersonol? Well, during the pandemic, fi wedi symud mas a fi prynu tŷ fi hynna. So fi wedi bod yn trio neud popeth ar ben fi hun, bod mwy independent a beth fel la. So mae wedi bod yn eitha challenge fawr, ond fi wedi dod i. A beth wyt ti wedi dysgu yn ystod y flwyddyn diwethaf? Oes rhywbeth newydd wyt ti wedi dysgu? Gwe to? Sut i coginio? O ie. Ie, sy'n bach. Sut i'n neud washing up? Fi beth wedi wedi gwneud ag eich gyda mam. Ond, dwi'n fawr ni, dim fi lot. A beth yw dy arbenigedd i? Beth wyt ti'n hoffi coginio? Steak. Ie, so ti'n gallu mynd yn wrong gyda steak bach. Steak, sgodion, tod, peas, na gyd o'n un, hapus. Da iawn. So rhywun yn moyn torri gwallt? Oedden nhw'n goffo ffono ti? Ie, gallu ffono fi, neu mae link da fi ar Facebook neu Instagram, ti'n gallu gwneud ar website, mae da fi website nawr, so mae tawsach chi'n gwneud y fel la. Da iawn, diolch Leon. Diolch.